Горӕт Цхинвалы администрацийы цур культурӕйы управленийы стӕм мартмӕ бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт. Абоны боны цытӕн ӕппӕт сылгоймӕгты номыл хъуыст бынӕттон эстрадон зарӕггӕнджыты зарджытӕ. Афтӕ ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй рухс кодтой аивадон коллективтӕ дӕр. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено, Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ, киноконцертон зал Чермен-ы сценӕйӕ хъуыстысты бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ нӕ цард нын чи рӕсугъд кӕны, уыцы сылгоймӕгты номыл. Горӕты администрацийы сарӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уалдзӕджы рӕсугъддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, сылгоймаджы ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны алы сылгоймаг дӕр ӕхцондзинад райса бӕрӕгбонон концертӕй. Пронеслось уже, ты догоняй, не догоняй. А помнишь, я просил тебя, своих волос не обрезай. Горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы бӕрӕгбонон концерт абон та уадзы Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Литияна Гуыззытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон.